On t'a appris que ressentir, c'était beau, que comprendre les autres, c'était noble, que ton cœur devait rester ouvert, même quand tout te déchirait. Alors tu as écouté, tu as aimé trop fort, trop vite, trop souvent, et un jour, tu t'es réveillé vidé. Tu croyais que l'empathie te rendrait humain, mais elle t'a rendu transparent. Tu n'as plus su où tu commençais et où les autres finissaient. Leurs douleurs t'ont traversé comme si ton corps était fait de verre. Et tu as appelé ça la compassion. Mais ce n'était pas de l'amour, c'était de la dissolution. Tu pensais que comprendre les autres t'aiderait à les sauver. Mais tu ne faisais que t'oublier dans leur chaos. Tu as porté les peurs des autres, leur colère, leur fatigue. Tu as voulu être la lumière dans leurs ténèbres, et dans cette mission, tu as éteint ta propre flamme. Le monde t'a félicité pour ta douceur. Il t'a dit, tu es différent, tu as un grand cœur, mais personne ne t'a dit que ce grand cœur pouvait te tuer à petit feu, parce qu'à force de tout absorber, tu t'es transformé en éponge. Et une éponge, ça finit toujours par pourrir de l'intérieur. Tu n'étais pas né pour tout ressentir, tu étais né pour voir clair. Et voir clair, parfois c'est refuser d'absorber la douleur qu'on t'impose. Ce n'est pas de la froideur, c'est de la survie. Tu ne peux pas être le réservoir émotionnel du monde. Tu ne peux pas être le refuge de tous ceux qui refusent de se regarder eux-mêmes. Tu as cru que l'amour, c'était dire oui à tout. Mais aimer vraiment, c'est savoir quand dire non. Parce que chaque oui donné contre toi-même est une trahison silencieuse. Et chaque trahison te vide un peu plus. Tu n'as pas perdu ta bonté. Tu l'as déformée. Tu en as fait une religion, une justification à ton épuisement. Tu as fait de ton empathie une prison dorée, parce qu'elle te donnait une identité, celui qui comprend, celui qui sauve. Mais derrière cette image, il n'y avait qu'une peur, celle de ne pas exister autrement que dans la douleur des autres. C'est là que se trouve le piège. L'empathie, quand elle n'est plus maîtrisée, devient un poison lent. Elle t'enchaîne à des émotions qui ne t'appartiennent pas. Elle t'empêche de respirer. Elle fait de toi le miroir des blessures du monde. Et ce miroir finit toujours par se fissurer. Tu crois que dire non va te rendre égoïste. Mais ce non est ton retour à la vie. Refuser de porter ce qui n'est pas à toi, c'est dire au monde « je ne serai plus ton exutoire ». C'est te rappeler que tu n'as pas à saigner pour prouver ton humanité. La compassion n'est pas un sacrifice, c'est un équilibre. Et si tu n'as plus d'équilibre, tu n'as plus rien à offrir. Tu veux aider? Commence par te sauver toi-même. Pas pour te fermer, mais pour te reconstruire. Parce qu'un cœur brisé n'illumine rien. Un cœur lucide, lui, éclaire sans brûler. Tu n'es pas faible parce que tu ressens trop. Tu es perdu parce que tu crois que tout ressentir est une obligation. Il est temps de reprendre ton cœur, pas comme un poids, mais comme une arme claire. Le poids invisible des émotions des autres. Tu ne t'en rends même plus compte. Tu entres quelque part, et ton corps se tend avant même que tes yeux aient compris pourquoi. Tu ressens tout, la tension, la peur, les regards, les mensonges. Tu es un radar vivant. Et ce que les autres refoulent, toi, tu l'absorbes. On t'a fait croire que c'était une qualité. Mais en vérité, c'est une lente contamination. Tu crois comprendre les gens alors que tu te perds en eux. Tu te charges de ce qu'ils ne veulent pas porter. Tu prends leurs émotions, tu les transformes en douleur intérieure et tu appelles ça de la sensibilité. C'est noble, oui, mais c'est aussi destructeur. Ressentir à ce point, c'est vivre avec des portes toujours ouvertes. Et le monde n'a pas que des visiteurs bienveillants. Chaque regard vide, chaque mot dur, chaque silence coupant vient s'accrocher à toi comme de la poussière sur une plaie encore fraîche. Tu ne portes pas seulement tes blessures, tu portes celles des autres, même celles qu'ils refusent de reconnaître. Et ça, c'est une forme d'injustice invisible. Parce que plus tu ressens, plus on t'en donne. Les gens sentent que tu comprends, alors ils se déversent. Et toi, tu écoutes, tu accueilles, tu portes. Tu es l'épaule, le refuge, le tampon émotionnel. Mais qui t'écoute, toi? Tu crois que le monde te punit pour ta gentillesse? Non,
Le monde t'utilise parce que tu ne poses pas de limites. Tu veux être la paix dans le chaos, mais tu oublies que la paix sans frontières devient invasion. Tu ressens leurs angoisses la nuit. Tu revis leur colère comme si elles étaient les tiennes. Tu t'épuises à comprendre des choses que personne ne te demande de porter. Et plus tu comprends, plus tu t'enfonces. Parce que la compréhension n'efface pas la douleur. Elle la rend plus claire, plus vive, plus réelle. Et à force d'absorber les autres, tu deviens flou. Tu ne sais plus ce que tu ressens vraiment. Est-ce ta peur ou celle que tu as captée? Est-ce ta tristesse ou celle de quelqu'un que tu as écouté trop longtemps? Tu portes le monde entier et personne ne remarque que tu te plies sous son poids. Ce n'est pas de la bonté, c'est une perte d'identité. Tu n'es pas censé être la terre d'accueil des émotions du monde. Tu es censé être un être vivant, pas une éponge psychique. Mais tu continues, parce qu'on t'a dit que te fermer c'était être froid, parce qu'on t'a appris que la vraie gentillesse, c'est de tout comprendre, tout excuser, tout accueillir. Mais la vérité, c'est que tu confonds empathie et servitude. La vraie empathie n'absorbe pas, elle éclaire. Et ce que tu fais, ce n'est pas éclairer, c'est te dissoudre. Tu veux aider, alors apprends à dire non. Apprends à ne pas tout ressentir. Apprends à rester debout au milieu des émotions, sans te laisser noyer. Tu crois que sentir, c'est aimer. Mais parfois, sentir trop, c'est trahir ta propre paix. Tu portes le monde sur ton dos, et le monde ne t'a rien demandé. Il ne sait même pas ce que tu fais pour lui. Tu crois que c'est ton rôle, ton devoir, mais c'est juste ton addiction à la douleur. Tu t'es habitué à souffrir pour te sentir utile. Tu as besoin de ce poids, de cette tension, pour exister. Et tant que tu croiras que ta valeur dépend de ce que tu portes, tu continueras à ramasser les ruines des autres. Tu veux savoir ce qu'est la vraie empathie? C'est regarder la douleur de quelqu'un sans la prendre en toi. C'est tendre une main, pas un morceau de ton âme. C'est écouter sans absorber, comprendre sans souffrir. Ce n'est pas une fuite, c'est une maîtrise. C'est dire « je te vois, je te comprends, mais je reste à ma place ». Et cette phrase, c'est la frontière entre la clarté et le chaos. Si tu continues à tout ressentir, tu finiras par te vider. Et un cœur vide ne sert à personne. Pas même à toi. Alors, ferme les portes un instant. Pas pour t'isoler, mais pour respirer. Tu n'es pas une poubelle émotionnelle. Tu n'es pas un filtre pour les souffrances du monde. Tu es un être humain, et tu as le droit de ne pas tout porter. Les autres survivront sans ton épuisement. Et toi, peut-être, tu commenceras enfin à vivre pour toi. Tu ne dois rien à la douleur du monde. Ton empathie n'est pas une dette, c'est un pouvoir, pas une punition. Mais si tu ne la prends pas, elle te tuera doucement, en t'appelant gentil. Le piège de la responsabilité. Tu t'es fait avoir. Pas par méchanceté, pas par naïveté, par loyauté. Tu as cru qu'aimer voulait dire réparer. Tu as cru que comprendre, c'était devoir sauver. Et te voilà aujourd'hui épuisé, vidé, à bout, portant le poids d'un monde qui n'a jamais rien exigé de toi, sauf ce que tu as décidé de lui donner. Tu ne t'en rends même plus compte, mais t'as fait un pacte secret avec la douleur. Si je peux apaiser les autres, je mériterai d'exister. Et depuis, tu cours après la paix dans les tempêtes des autres. Tu confonds le sauvetage avec le sens, mais ce n'est pas de la compassion, c'est une dépendance. Tu veux être utile, alors tu dis oui, même quand ton corps crie non. Tu écoutes trop, tu portes trop, tu t'effaces trop. Tu fais passer les besoins des autres avant les tiens, parce que tu penses que c'est noble. Mais ce n'est pas de la noblesse, c'est de la négligence envers toi-même. Tu crois que le monde s'écroulera si tu ne tiens pas debout. Tu crois que si tu n'aides pas, tout se brisera. Mais la vérité, c'est que tu as juste peur. Peur de ne plus servir à rien. Peur que sans tes efforts, personne ne t'aime vraiment. Alors tu compenses, tu portes, tu répares, tu t'uses. Tu es devenu le pilier de tout le monde. Et dans ce rôle, tu t'es effondré en silence. Tu crois qu'aimer, c'est rester, même quand tout fait mal. Mais rester dans la douleur, ce n'est pas de l'amour. C'est du contrôle. C'est ton besoin d'exister à travers la souffrance des autres.
Tu veux être celui qui comprend, celui qui ne part jamais. Mais tu restes, pas par force, par peur du vide. Le piège de la responsabilité, c'est qu'il flatte ton ego pendant qu'il te détruit. Tu deviens indispensable. On te félicite pour ton courage, ta gentillesse, ta disponibilité. Mais derrière les compliments, il y a un piège. Plus tu aides, plus on t'en demande. Et tu ne t'arrêtes jamais, parce que tu as besoin d'être nécessaire pour te sentir vivant. Tu n'aides plus pour eux, tu aides pour toi, pour combler ce trou invisible à l'intérieur. Tu t'es convaincu que ton rôle, c'était de porter le monde. Mais personne ne t'a demandé d'être Atlas. Regarde-toi. Tu confonds empathie et contrôle, compassion et pouvoir. Tu veux sauver les autres de leur douleur. Mais parfois, c'est toi qui refuses qu'ils deviennent libres, parce que leur souffrance te donne une raison d'être. Tu veux être utile, mais à force de tout prendre, tu retires aux autres la chance d'apprendre par eux-mêmes. Tu les prives de leur force en voulant les protéger de leur chute. Tu les gardes faibles et tu t'épuises à les porter. C'est ton inconscient qui parle. Si on a besoin de moi, je ne serai jamais seul. Mais c'est un mensonge. Tu es déjà seul, entouré de gens qui se reposent sur toi, mais qui ne te voient plus vraiment. Tu es devenu une fonction, pas une personne. Le monde ne t'a pas choisi pour être le sauveur. C'est toi qui t'es nommé à ce poste. Et maintenant, tu en payes le prix, la fatigue, le vide, la colère rentrée. Tu dis que tu aides par amour, mais au fond, tu cherches de la reconnaissance, de la valeur, une place. Alors écoute bien, tu n'es pas responsable de ce que les autres refusent de guérir. Tu n'es pas responsable de la douleur qu'ils entretiennent. Tu n'as pas à te sacrifier pour prouver que tu existes. Tu as le droit de lâcher. Pas par indifférence, par lucidité. Laisse les autres tomber, se relever, apprendre. Tu n'as pas à être leur bouclier contre la vie. Tu n'es pas Dieu. Tu n'es pas un remède. Tu es juste un être humain qui a oublié que son devoir premier, c'est de rester entier. Dire non ne détruit rien. Ça libère. Ça casse le cycle où tu es toujours celui qui porte. Ça te rend à toi-même. Le monde ne s'effondrera pas sans toi. Mais toi, oui, tu t'effondreras si tu continues à le porter. Et quand tu tomberas, ceux que tu as sauvés te regarderont avec impuissance, parce qu'ils ne savent pas comment aider quelqu'un qui n'a jamais montré qu'il avait besoin. Alors, arrête de sauver. Apprends à exister sans réparer. Aime sans absorber. Aide quand ton cœur est plein, pas quand il saigne. Et surtout, arrête de croire que le monde te doit un sens. C'est à toi de le créer, pas en portant les autres, mais en te libérant d'eux. Tu ne peux pas être libre tant que ton amour est un devoir. Tu ne peux pas être en paix tant que tu crois que tout dépend de toi. Le monde n'a pas besoin de ton sacrifice. Il a besoin de ta clarté. L'amour toxique de la douleur. Tu dis que tu veux aimer, mais si tu es honnête, tu ne cherches pas seulement l'amour, tu cherches la douleur qui vient avec. Tu dis que tu veux la paix, mais tu t'ennuies dès qu'elle arrive. Tu es attiré par les tempêtes, par les âmes cassées, par les histoires impossibles, et tu appelles ça la passion. La vérité, c'est que tu ne sais plus aimer sans te perdre. Tu as confondu l'intensité avec la vérité. Tu crois que plus ça fait mal, plus c'est profond. Mais la douleur, ce n'est pas la profondeur. C'est juste le reflet de tes blessures mal refermées. Tu cherches ceux que tu peux sauver, parce que tu ne sais pas quoi faire de ton propre vide. Tu veux panser les plaies des autres, parce que tu refuses de regarder les tiennes. Tu appelles ça la compassion, mais c'est une fuite, une addiction maquillée en vertu. Tu es tombé amoureux du rôle du sauveur, de ce frisson que donne la souffrance partagée. Cette impression d'exister enfin, quand tu te bats pour quelqu'un d'autre. Mais ce n'est pas de l'amour, c'est un marché. Tu donnes tout, en espérant qu'on t'aime pour ça. Et quand on ne t'aime pas, tu redoubles d'efforts. Tu crois que si tu souffres assez, quelqu'un finira par comprendre ta valeur. Mais l'amour n'est pas une récompense pour la douleur endurée. Il n'a jamais été une médaille. Tu veux sauver l'autre, mais en réalité tu veux être sauvé. Tu veux que ton amour prouve que tu mérites d'exister. C'est pour ça que tu restes dans les relations qui t'épuisent.
Tu confonds loyauté et attachement, profondeur et dépendance. Tu penses que partir, c'est abandonner. Mais parfois, rester, c'est se trahir. L'amour toxique n'est pas toujours cruel. Il est souvent doux, tendre, plein de promesses. Il se glisse dans les gestes attentionnés, dans les « je comprends », dans les « je serai toujours là ». Mais derrière ces mots, il y a une peur panique, celle de ne plus être utile. Tu dis « je t'aime », mais en réalité, tu dis « ne me quitte pas ». Tu offres ton cœur, mais tu espères qu'on le remplisse. Et tu appelles ça l'altruisme. Non, c'est de la survie émotionnelle. Tu t'es accoutumé à la douleur comme on s'accoutume à une drogue. Au début, elle te réveille, puis elle t'endort, te vide, te rend dépendant. Tu as besoin de ton drame quotidien pour sentir que tu existes. Et sans drame, tu paniques. Tu cherches inconsciemment le chaos, parce qu'il te rappelle ton enfance, ta peur du silence, ton besoin d'être vu dans la douleur. Tu dis que tu veux l'amour vrai, mais le vrai amour ne fait pas de toi un martyr. Le vrai amour ne demande pas que tu t'effaces. Il ne t'oblige pas à porter la souffrance de l'autre. Il ne te casse pas en te disant que c'est pour ton bien. Le vrai amour n'est pas une tempête, c'est un feu stable. Mais toi, tu n'as jamais appris la stabilité. Tu crois que le calme, c'est le vide. Tu crois que la douceur, c'est l'ennui. Alors tu retournes vers ce qui brûle, parce que tu confonds chaleur et douleur. Et plus tu brûles, plus tu crois aimer fort. Mais ce n'est pas de la passion, c'est de l'usure. Tu veux te prouver que tu peux tout supporter, que ton amour est plus fort que la souffrance. Mais ton amour n'est pas fort, il est malade, il est accro à la tristesse, parce que la tristesse te donne une identité. Tu ne veux pas la paix, tu veux être nécessaire, et pour ça, tu as besoin que l'autre souffre, parce que tant qu'il souffre, tu as un rôle à jouer. Tant qu'il a besoin de toi, tu te sens vivant. C'est cruel, mais c'est vrai. La guérison commence le jour où tu cesses de chercher la douleur, où tu comprends que ton empathie ne doit pas être un piège. Tu n'as pas à mériter l'amour en souffrant. Tu n'as pas à être utile pour être digne. Tu n'as pas à te consumer pour illuminer quelqu'un d'autre. La douceur n'est pas un défaut. La paix n'est pas un signe de faiblesse. Et aimer sans drame, ce n'est pas aimer moins, c'est aimer mieux. Tu n'as pas besoin d'un amour qui te saigne. Tu as besoin d'un amour qui te laisse respirer. Et cet amour-là commence avec toi. Pas avec le besoin d'être sauvé, mais avec la décision d'arrêter de souffrir pour exister. Tu n'as pas été créé pour souffrir. Tu n'as pas été mis sur terre pour réparer les autres. Tu as le droit de choisir la paix. Et si ton amour te détruit, ce n'est pas de l'amour, c'est ta blessure qui parle. Apprendre à sentir sans se perdre. Tu ne veux plus être insensible, mais tu ne veux plus te vider non plus. Tu en as marre de vivre avec le cœur ouvert comme une blessure. Tu veux ressentir, oui, mais sans te dissoudre. Tu veux aimer, mais sans te sacrifier à chaque fois. Tu veux exister pour toi, pas seulement à travers la douleur du monde. Ce que tu cherches, c'est l'équilibre. Et cet équilibre, personne ne te l'a appris. On t'a appris à donner, jamais à te préserver. On t'a appris à écouter, pas à te protéger. Tu as grandi dans l'idée que la bonté, c'est l'oubli de soi. Mais c'est faux. La vraie bonté n'existe que quand tu es entier. Tu peux ressentir sans absorber. Tu peux aimer sans t'effondrer. Tu peux être présent sans te perdre. C'est ça, la maturité émotionnelle. Rester ouvert, mais enraciné. Regarder la douleur, sans t'y coller. Accueillir les émotions, sans les laisser t'envahir. Le monde t'a vendu une fausse image de la sensibilité. On t'a fait croire qu'être bon, c'était être poreux. Mais l'ouverture sans limite, c'est juste une forme d'autodestruction lente. Tu ne ressens pas mieux que les autres. Tu ressens plus fort, c'est tout. Et c'est pour ça que tu dois apprendre à filtrer. Tu n'es pas obligé d'absorber chaque onde, chaque mot, chaque silence lourd. Tu as le droit de dire « Stop, ce n'est pas à moi ». Tu as le droit de choisir où va ton énergie. Tu as le droit d'être sélectif, même si on t'accuse d'être froid, parce qu'il vaut mieux être clair que consumé. Les limites ne sont pas une trahison. Elles sont ta colonne vertébrale. Elles disent au monde « J'existe, moi aussi ». Elles ne détruisent pas le lien. Elles le rendent sain. Aimer, ce n'est pas disparaître.
c'est rester debout face à l'autre, les yeux ouverts, le cœur stable. Tu n'as pas besoin d'être parfait pour être aimant. Tu n'as pas besoin d'être vide pour comprendre. Tu peux garder ton centre, ton souffle, ton corps. Tu peux ressentir sans imploser. Tu peux dire non sans être cruel. Tu peux fermer les yeux sans abandonner personne. Tu as longtemps cru que ressentir, c'était souffrir. Mais c'est faux. Ressentir, c'est être vivant. Souffrir, c'est refuser d'accepter ce que tu ressens. C'est te battre contre ta propre sensibilité. Tu ne guériras pas en devenant froid, mais en devenant clair. Regarde ta vie, tous ces moments où tu t'es vidé pour les autres, toutes ces nuits où tu as porté des fardeaux invisibles, tout ce temps à courir après la paix à travers le chaos des autres. Et si la paix que tu cherches, tu l'avais déjà, sous la peur, sous les réflexes, sous les vieilles croyances, tu n'as pas besoin de changer ton cœur. Tu dois juste apprendre à le tenir, à ne plus le livrer au premier cri, au premier drame, au premier appel à l'aide. Ce n'est pas de l'indifférence, c'est de la conscience. La vraie force, ce n'est pas de tout ressentir, c'est de savoir quoi garder et quoi laisser passer. C'est de faire de ton cœur une passerelle, pas un abîme. Laisse les émotions venir et repartir. Ne les garde pas, ne les transforme pas toutes en histoire personnelle. Tu n'es pas le monde, tu es une partie du monde, consciente, sensible, lucide. Et ton rôle n'est pas de tout absorber, mais de refléter la lumière, pas l'ombre. Apprendre à sentir sans se perdre, c'est apprendre à respirer dans le chaos. C'est être capable de tendre la main sans tomber avec l'autre. C'est refuser la confusion entre empathie et fusion. Tu n'as pas besoin d'être une éponge. Tu peux être un miroir clair, un feu qui éclaire sans consumer, une présence qui apaise sans s'effondrer. Et tu verras, le jour où tu arrêtes de tout porter, le monde ne s'écroule pas, il devient plus léger. Et toi, tu redeviens toi-même. La paix n'est pas le contraire de la sensibilité. C'est sa forme la plus élevée. Ce n'est pas fuir les émotions, c'est ne plus les laisser te définir. Tu peux sentir sans souffrir. Tu peux aimer sans te perdre. Tu peux être bon sans t'épuiser. Et c'est là que tu redeviens libre, quand ton empathie cesse d'être une blessure et redevient un choix. La sensibilité n'est pas une malédiction, c'est un outil, mais si tu ne l'apprends pas, elle devient ton maître. Et le jour où tu la maîtrises, le monde ne te changera plus. C'est toi qui changeras la façon dont tu le ressens. La clarté du cœur lucide. Tu n'as plus besoin de tout comprendre. Tu n'as plus besoin de tout ressentir. Tu n'as plus besoin de te sacrifier pour prouver que tu es bon. Tu as enfin compris. La paix ne vient pas du monde. Elle vient de la façon dont tu le laisses te traverser. Tu as passé des années à absorber des émotions qui n'étaient pas les tiennes, à jouer le rôle du sauveur, du pilier, du fort. Et pendant ce temps, tu t'es oublié. Tu as cherché l'amour dans le regard de ceux que tu voulais sauver, alors qu'il suffisait d'enlever ton armure pour te retrouver. Tu pensais que la bonté, c'était souffrir sans se plaindre. Mais la vraie bonté, c'est refuser de se corrompre au nom de la douleur des autres. Ce n'est pas tendre l'autre joue, c'est savoir quand se retirer. Parce que se retirer, parfois, c'est préserver la lumière qu'il te reste. Tu n'es pas égoïste parce que tu choisis la paix. Tu n'es pas froid parce que tu protèges ton énergie. Tu n'es pas détaché parce que tu refuses la manipulation émotionnelle. Tu es simplement lucide. Et la lucidité, c'est ce qui reste quand les illusions tombent. Tu as appris que la souffrance n'est pas un signe d'amour, que la pitié n'est pas la compassion, que le drame n'est pas la profondeur, et que l'amour qui t'épuise n'est pas de l'amour. C'est un accord toxique entre deux peurs. Tu peux aimer sans te fondre, tu peux aider sans te vider, tu peux écouter sans te perdre. Et si on te dit le contraire, c'est que le monde préfère les cœurs dociles aux âmes libres. On t'a conditionné à te justifier d'exister. On t'a dit que ta valeur se mesurait à ce que tu donnais. Mais ta valeur ne dépend pas de ce que tu offres. Elle dépend de ta clarté, de ta capacité à rester droit, même quand tout vacille.
Tu n'es pas obligé d'être le refuge de tout le monde. Tu peux être ton propre abri, et de là, aimer plus proprement, plus simplement, plus vrai, pas avec le besoin d'être reconnu, mais avec la conscience de ce que tu veux partager. La vraie empathie, ce n'est pas absorber la douleur du monde, c'est la regarder sans haine, sans peur, sans fusion. C'est comprendre que chaque être doit marcher son propre chemin, et que parfois, la plus grande preuve d'amour, c'est de laisser l'autre affronter sa nuit sans toi. Tu as longtemps cru que ressentir, c'était porter. Mais maintenant tu sais, ressentir, c'est laisser passer. Tu n'as pas besoin de tout retenir, tu as juste besoin d'être traversé sans t'y accrocher. C'est ça, la liberté du cœur lucide. Un jour, tu regarderas ton ancienne version, celle qui s'excusait d'exister, qui se saignait pour mériter, et tu la remercieras, parce qu'elle t'a permis de comprendre la limite. Et sur cette limite, tu auras construit ton centre. La paix que tu cherches n'est pas ailleurs. Elle n'est pas dans un autre cœur, ni dans un autre monde. Elle est dans le moment où tu arrêtes de vouloir tout réparer. Dans le moment où tu respires sans culpabilité. Dans le moment où tu choisis d'être présent, sans être absorbé. Alors tu verras, le monde reste chaotique, bruyant, imparfait. Mais toi, tu ne l'es plus. Tu ne réagis plus à tout. Tu ne t'épuises plus pour exister. Tu sens, tu comprends, tu vis, sans te dissoudre. Et ce jour-là, ton empathie ne sera plus une plaie. Ce sera ta force la plus claire. Non pas un feu qui brûle, mais une lumière qui voit. Tu n'as pas été fait pour t'éteindre dans la douleur des autres. Tu es né pour traverser la tienne et apprendre à aimer debout. La paix n'est pas une fuite, c'est la forme la plus haute du courage.